Guys, nyari bambu dulu. Oh, nyari bambu angkul. Ini, guys. Oh, pacak no. Oh, pacak, Bro. Oh. Ah, kita pegang, Bro. Oh. Nyari bambu, guys. Nah. Buat nangkul hari ini. Coba dia, Pak. Pacak tak nariknya, Pak Di. Yang ini, yang ini. Ah, iya. Jadi juga, mana yang mana? Nah, ini coba juga, tidak, ini. Betul, eh? Kalau ada bambu ketuk, ya, bambu ketuk. Iya. Ada bambu ketuk. Bambu tali bagus ini. Bengkok, Pak Di. Ini, guys, Mister Bambang, nah. Lagi ngambil bambu. Lain, lain tempatnya mungkin. Ngambil dari sana, lain tempatnya kan. Lain wongnya. Guys, kita lagi ngambil bambu. Tempo hari anu juga nak minta, anu tu. Itu tu bawah. Jangan dak dapat seember besak bae nangkul hari ini. Baru-baru ni biasanya kurang lemak, masih bakar. Bentar ya. Itu sikok lagi. Itu. Yang telintang itu. Yes. Jangan kamu. Bumi kamu. Tutorial bikin tangkul. Ya, guys. Lanjut langsung bikin. Dari ngambil bambu tadi. Tutorial. Ada kawat ada. Masih gawat. Atau apa? Ini kawat dari mana tu? Kentang. Kabel tis dari mana tu, Bit? Kabel tis dari mana? Kawat ya. Mana kawat lemak ngunci ni dia. Ini tipis. Tipis, guys, ini, guys. Sama. Agak tebal, Mak. Yang main ni lah. Tebal, ya? Iya. Mana uji dia masuk ini? Ada. Nah, ya tu. Apa itu? Lembut tak? Pacak keringat gitu. Pacak, eh. Ah, iya. Tangan. Dikit bae, oh. Dikit bae. Oh. Pakai gigi. Salah kau ni. Pakai cak ini nah, nah. Nah, ini nah. Lengkungnyo ini nah. Jangan ini, lengkung ini nah. Samo bae melok ini, Bit. Samo melok lagi. Lah, kurang ini. Nah. Iya, nah. Basah ini kamu. Hai. Kamu ada deh. Lagi semangat dia. Ini kami nasi ni ada dak itu? Yo. Jangan lupa aja ya. Oh. Kalau dapat, dapat. Jadi tidak sabaran. Mancing di kolam ikan dulu gitu ya. Sabaran. Dapat dah. Kemarin berengki. Mulai berengki ya, dapat pertama gue. Itu melo-melo anjing. Pusing berapa setengah kilo lah. Kamu balik. Ikan kami tu lah. Enggak lah, nampak lagi. Dari rumahnya. Alhamdulillah jadi tangkul kami. Oh. Siap berangkat. Tinggal ngangkatnyo bae berat. Wow. Nah. Jadi sudah. Nah, tangkul yang jadi. Wow. Mulai nangkul kita. Itu udah tadi agak kerap dikit lemak, suang masuk. Ada yang 55 ribu tu. Masak itu. Ini guys, nah, tangkul yang kami buat tadi. Baru dapat sikok. Yang pulo kejut ke. Bener kau, jangan miring tu. Tegak tu. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa subscribe, like, and share. Terima kasih. Salam sehat selalu.